o sklerozie tuplowanie. Bo wiecie, całkie nasze życie to jest tako srogo czarnodziura, do której ślatują wszystkie minutki, godziny, dnie, tydnie, miesiące, które tracimy na wszystko, co jest blank mało ważne, na roztopierzanie się, na uwijaczka za betkami. Jest to naisto czas, kiedy my utąkali we haźliku i jeszcze ale nie spuścili wody. A nowni skorzy łostowają ino srogie dziury we Filipie, jak to Angibery go dają, zaniki pamięci, albo się juzaj przykludzi ta diosecko skleroza. I najlepszy to wyklarował był kiedyś jeden redaktor we osprowce z tym Wicmanem Drozdą, a ja wam to teraz żykna, telajże po naszemu. Wiesz, padł ten istny do kamrata, mój doktor mi powiedział, co ja mam duple luki we pamięci. Ja? Godoś, a wtóry doktor to ci to powiedział, pyta się tego istnego kamra. No jakby ci to powiedzieć? To będzie zdziebko duszogotka, ale posłuchaj, wiesz jak kajsik tam w tej naszej Europie jest taki gryfny kraj, kaj jest zawdy fest gorko, są gryfne działki i... Ja wiem Chorwacjo, pra? Nie, dalszy na zachód. Ja wiem Grecjo. Ja, moż prawie Grecją padł, ty wiesz, i tam ci żył taki srogi poeta, jest Zerkusie, jak go mianowali, Homer, podpowiadał kamrat. Ja moż prawie, to był Homer i on naszkryflał coś i go taki srogi wojnie i pieronym długim wędrowaniu do Odu. No, naszkryflał był Iliada i Odyseja. Ja już się wspominam, to było o tej wojnie trojańskiej, pra? Pyta się tym istnie. A ta wojna trojańska to była z kuli jakiejś ich baby, pra? No ja, z kuli pięknej Heleny. No widzisz, Hela! Wrzesknął ty istny do Andrzeja, a rzeknij ty mi ino, jak się mianuje ten doktor, kiedy mi powiedział, co ja mam te pierońskie luki we pamięci. Bo tak naisto można to i prawda, co los, życie zawiera nam przed sznupą jedne dźwierze, co by zaroski już zajło zebrzyć drugie. Teraz, co najgorsze jest czynczo z tym diosecki przeciąg, prawda? Eugen z Ploków.